Baby shall have a new master. Baby shall earn better pay every day because he can't work any faster. See so. Toi, l'eau, je t'ai connu. Sucré, coton, suave, gay, bonbon soleil. J'étais nourrissonne. Ma mère entonnait cette très ancienne chanson enfantine en me berçant dans l'eau chaude du bain. Le corps penché sur moi, les mains sous ma nuque et mes fesses, elle murmurait plus qu'elle ne chantait dans la douceur embuée de la salle de bain. Six seaux de vin pour la nuit des temps. Six seaux, ma chérie d'eau. Six seaux. La litanie du ralliement familial à l'élément liquide. Le rappel amniotique pour toute éternité. Le fil ombilical qui relie nos générations présentes et à venir. Plus tard, enfant, pendant le bain collectif quotidien, ma sœur et moi nous balancions toujours d'arrière en avant, le dos glissant sur le fond de la baignoire. Face à face, nous nous tenions les mains, plantes de pieds collées à l'autre, et nous sissonnions en cadence, salmodiant cet air qui devenait dans nos bouches un extraordinaire charabia humide. Dans son ressac, l'eau éclatait d'un rire mousseux contre nos genoux couronnés. Elle pétillait, bulait, guiliguilisait, titillait tous nos replis dans nos impulsions. Des milliers de petits doigts de lutin jouaient la sarabande effrénée sur nos épidermes transparents, incrustant leurs notes rougissantes en dessous, gravant des frisliers sur nos pores qui se dressaient en chair de poule. Ces remous aiguisaient notre sensualité naissante comme autant de promesses à s'ouvrir, goûter, sentir, toucher, ressentir, s'ouvrir, effleurement, sisseau, scande, sisseau, cajole. La vague rythmée remontait vers nos épaules à la limite du débordement. Quand en cachette, en dépit des risques de brûlure, nous ouvrions les vannes pour réchauffer le bain qui tiédissait. Aussi, nous plaquions avec force nos paumes à la surface de l'eau pour couvrir le vacarme du jet. Ou le dirigeons vers un bras, un pied, un dos. Ou bien nous entourions le robinet d'un gant de toilette. Exquise excitation de nos papilles lorsque nous percions cette outre gorgée de bouillon en la mordant à pleines dents. Éveil, merveille. Sommeil, réveil, veille, surveille, surveille, surveille. Toi, l'eau, je t'ai connue. Choquante, coupante, brûlante de glace, cisaillant profondément ma chair pour m'écraser les nerfs, pour entailler mes ramifications trop poussées. Tu vomissais d'une lance que les hommes en blouse pointaient sur moi. Tu injuriais violemment mes immenses tristesses. Tu percutais mes terreurs, les faisant rebondir sur les murs carrelés de blanc. À la cure des fous, à la cure des boues fumantes. Je t'ai haï, agrippé aux barres métalliques fixées au mur. Tu chaudais en vrille mes essentiels, fouillant des anomalies à extirper, humiliant mes vérités, écorchant mon esprit tremblant, vacillant, en radon, à grands coups de pompe à incendie. Qu'y avait-il à éteindre? Espérais-tu laver mon origine hâle, la rendre vierge? Ce que tu nommais nervosité, hystérie, excitation, bête immonde, pouvait-elle disparaître en douce confusion, dans ma toute confusion?
tu as balafré mon âme comme autant de vergetures indélébiles à la marée descendante. Sisso, litanie, n'a pu protéger la petite fille. Son chant autiste n'a su faire rempart aux ecchymoses d'une vie sévie. Je te voulais source, ventre, mère immense, mère clémence. Tu es devenu torrent échevelé, charriant mes secrets pour les engloutir dans la mare au diable. Tu as pointé ton doigt liquide, ton ongle crochu sur mon être. Je suis marqué du sceau. Si sceau. Majorito, baby shall have a new master. Si sceau. Majorito, baby shall have a new master. Mon petit. Mon tout petit. Mon doux petit. L'eau a maintenant regagné son lit. Elle est claire. Je te passe le témoin. Sisso, Majorito, baby shall have a new master. Baby shall have a penny a day, because he can't work any faster. Sisso.